Malawi Brief. Wabwera Ntanyiwa akhomenso malo omaliza omvera tikupasirani Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Kalani pomwepo mumve kuti pano watibweresera zotani. Muli bwanji Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanyiwa. Mulandire moni nonse konse kumene muli. Programu yathu ija imene timaicha nkhanga zaona. Ndimafuna ndiyankhule kunena kuti mwa mabajeti 5 onse amene MCP inakhazikisa panalibe ndi chimodzi chomwe chimene Amalawi anapindula. Kuposera kuberedwa mabajeti 5 ndeti mafuna tinene chonchi kunena kuti President Peter Mutharika bajeti yake yoyambirira sinayambenso kugwira ntchito. Ndendi kuona anthu tikuyankhula zochuluka. Munali momwemo mabajeti 5 amene munapanga palibe chimene dziko linapindula. Kunali kuba kukakoka, kusegula makampani aboza ndi kumabera Amalawi. Mabajeti 5 amene anakhazikitsidwa choncho ndimafuna nene kuti mutopa chifukwa chaka sindesi chinati chaka sinati tikadawerenga abe kuti miyezi chaka sichinati. Mwazina zimene chipani cha DPP chinalonjeza tikutha kuona. Ananena kuti athese njala. Tikutha kuona anthu akukolola ndipo chimanga chapezeka. Anthu akusiyanisa kuti kodi dzana ndi dzulo bola liti. Anthu akumanena kuti bola lero kusiyana ndi dzana lija, kusiyana ndi dzulo lija. Ndikufuna ndinene kuti magalimoto oposera 300 omwe anyamula mafuta akhala kulowa mdziko kuzera kuja kutanga korido ku Tanzania komanso kubera ku Mozambique. Mwapaderadera ndifuna ndithokoze a president chifukwa cha chidwi chanu pa Amalawi. Komanso ndifuna ndithokoze Mai Mathanga chifukwa choyikapo mtima. Sizomwe timaziona timakumana nazo mbuyo timanamizidwa. Anthu amapita kukajambula zinthu zimene mulibe angakhale kena kali konsekonoti Amalawi apindulira. Futo la mafuta likhala likuchepa kuchokera mmawa kupita kutsogolo. Magalimoto oposa 300 amene anyamula mafuta agalimoto akhala kulowa mdziko. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Ndimafuna ndichenjeze Luhanga a Inspector General komanso ndiliso ndi chenjezo limene ndifuna kuchenjeza kwa a Deputy Inspector amene wandi Bambo Noel Kaira. Ndikufuna ndichenjeze kutengawo umveke chifukwa zikusonyeza kuti kunjaku kuli nkhondo yayikulu imene MCP ndi anthu ena amene akugwira ku polisi akuipanga kuti athane ndi Luhanga komanso athane ndi Noel Kaira. Zonsezi zikuchitika chifukwa
chakusafunira zabwino anthu awiriwa. Inu mukudziwa Akaira ndi munthu uja anachitidwa chipongwe. Anachitidwa chipongwe Akaira. Angakhale aluhangawa anali munthu amene akanatha kutenga udindowu mu nthawi ya MCP ija. Koma MCP anapondereza anthuwa. Choncho chigawo chakumadzulo kuno ndimafuna ndichenjeze a Inspector General komanso achiwiri awo. Choyamba ndiyambe ndi aluhanga. Kuli nkhondo za chinsinsi zomwe zikuchitika. MCP ili ndi mapulani oyipa ndipo akhala akukusatirani bambo Luhanga. Ndipo akhala akukupangani monitor mayendedwe anu. Ndiye ndikufuna ndichenjeze kunena kuti linalipo tsiku lomwe mumafuna kuchitidwa chipongwe. Tsiku limeneli kunali chakumadzulo komwe munayimika galimoto pa roundabout ya ku Likuni. Ndipo panali apolisi ena omwe amagwira ntchito. Ndinene kuti pali apolisi ena amene akugwira ntchito ku Lilongwe Police Station amene amagwirizana zofuna kukuombani ndi galimoto, koma Mulungu sanafune. Ndikufuna ndibwereze momveka bwino. Pali nkhondo zimene zikuchitika za pansi bambo Luhanga, nkhondo za chinsinsi. Ndikuti tsiku lina munayimika galimoto ku Likuni pa roundabout. Ndipo panali apolisi amenewa amene amakhala akukulondalondani ndipo amafuna kukuombani ndi galimoto. Ndipo apolisiwa amatsutsana zimene zinatengera kuti iwowa apeze anthu ena kuti akuchiteni chipongwe. Ndipo atayimbira anthu amene amaganizira kuti akupangeni chipongwewo, kunapezeka zonena kuti anthu aja anayankha kunena kuti tili kusalima. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti timaona ngati munyengo ya MCP chatachokamo, koma MCP akadapitirirabe sakumvetsa kunena kuti ali kunja kwa boma. Nde akuyesa kupanga chothekera chofuna kuchosa moyo wa Luhanga. Ndipo anyamata amenewa amafuna kupangidwa hayalawa. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha nkhondo zimene zili pakati pa Inspector General ndi apolisi ena amene munthawi imeneyo amagwira ndi MCP. Komanso zikuchitika izi chifukwa cha atsogoleri ena amene ali ku MCP. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti nkhondo yonseyi ikuchokera ku area 30. Nkhondo yonseyi ikuchokera ku area 30. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Mona kuti anthu tizigwira ntchito za chitukuko zotukula dziko lathu, koma tikufuna kuti tiziphana. Ndipo Deputy Inspector olemekezeka bambo Noel Kaira ndati ndikupempheninso kunena kuti chepesani kuyenda usiku nokha. Ngati mukuyenda usiku onesesani kuti muli ndi anthu angapo amene mukuyenereka kuyenda nawo, amene anali akomishona akale mu nthawi ya MCP akufuna atathana nanu ndipo akunenesa kunena kuti ndinu mwana wang'ono. Ndipo
akukonzerani chiwembu chimenechi akufuna akupangeni kidnap azakuthawiseni. Pali nkhondo zimene zikuchitika kumeneku zikusonyeza zonono kuti kunabwera lamulo losintha uniform ndi anthu amene munawuza uzonena kuti asinthe mtundu wa uniform ovala sakukondwa. Tsiku ndi tsiku akukupangirani maupo. Ndipo kuli Inspector Lovemore Wisdom, Inspector Lovemore Wisdom ku Human Resources Management, amenewa ndamene akumatenga china chilichonse cha inu ndikumakapasa amuanga kufuna kuti athane ndinu akayira. Choncho ndimafuna ndikupempheni zoyenda usiku adepte chepesani, chifukwa pali nkhondo zazikulu zimene zikuchitika. Ndipo pali munthu yemwe inuyo mumamkhulupirira kwambiri ndi njoka. Akumatenga chilichonse chomwe mukuchita mukuyankhula nkumakapasa amuanga. Munthuyi tiliso naye m'magulu a MCP, chifukwa ife ali Mpopo tili m'magulu a MCP. Ndiye munthu ameneyi timamutcha Mr. Panda. Ndipo pali gulu lina lomwe likudana nanu ndi lomwe munaliuza kunena kuti asamavale ma uniform a grey. Gulu limeneli likudana nanu likukupangirani maupo. Zonsezi zikuchitikazi. Ena mwa anthu amene akupereka ma information ndi Adolfu amene ali ku accounts ndi Monica Katema, komanso in charge wa ku building. Ku building kuli in charge amenewa a in charge ya ku building ku section imeneyi dzina lawo ndi mai Mandala Madula, mai Madalo Tingaliro. Amenewa ndi anthu ena mwa iwo amene akutenga nkhani ndikumapitisa kwa akuluakulu a MCP. Ndipo anthu amenewa azimunawo ndi azikuluakulu ku chipani cha MCP ndatchulawa Amadalo Tingaliro amene wali ku building ku section, a Monica Katema komanso a Diof ku accounts. Koma nkhondo zonsezi zikuchokera pa area 30. Ndikufuna ndipemphe mwapaderadera olemekezeka achisale komanso olemekezeka amukhito mukuyenereka kukonza ku area 30. Ku area 30 kukuyenereka kukonzedwe. Ku area 30 sikumalo kopangirana zawo chifwamba. Ku area 30 ndi ku office yaikulu ya police headquarters kumene tinayeneka kuti tikulemekeze osati tisibweresa maudani azipani. Tisabwerese maudani azipani kubweresa ku polisi inali yonoti isizimira paloka. Choncho ndipemphe olemekezeka Norman Chisale komanso amukhito mukuyenereka kuateteza Inspector General komanso a deputy awo. This is Comrade Ntanywa pari Mpopo FM. So ndipezerepo mwayi ndikufuna ndipemphe a president ngati ndikotheka ili ndipempho ndikuziwa chilichonse chimachitika pa zifukwa a vice president zikumveka zonena kuti munalanda ntchito za kutotima nanga ya marifomu chinachitikaso ndi chani kuti alandidwe ngati silizoona
ili ndi pempho a president yapani kuwatuma president vice president ndipo mayiwa tikufuna atitumikire ife Amalawi tikusowa ntchito zawo ndipo tikufuna muthandizane kuyendesa dzikoli. Palibe munthu amene samalakwisa, aliyense amalakwa, koma chimene chimafunika ndi kukhululukirana. A president ine ndifuna ndipemphe ngati my vice president analakwisa pena pake my Jenny Ansah, ndimafuna ndipemphe chikhululuko chifukwa kulakwako nkutheka ino mukudziwa, mwina nkuthekaso zimene ndikunenazi mwina simukudzidziwa, koma ndimafuna ndikupempheni mwachikonda president kunena kuti chiyeni mukhale mtsogoleri woyamba ku dziko la Malawi amene muzakonda ma vice president popanda kuyang'anira kapena popanda anthu ena kulowererapo, koma kuti inu mugwire ntchito yanu mmene mmagwirira. Pempho langa lina ndikufuna lipite kwa azikuluakulu nonse achipani cha DPP pamene pande kuti ndayamba kutsogolo kwa president, vice president, nkubwera secretary general, nkubwera wamkulu wa Chinyamata, ndikubwera mpaka kumene kwathera maudindo. Chigawo cha kumadzulo kuno ndifuna ndiyankhule chonchi. Ife ngati dziko Amalawi takukhulupirirani kuti mukwanise kuyendesa dzikoli. Pempho langa siyani kupangirana nsanje, siyani kupangirana majerasi. Aliyense ali ndi ntchito yake yomwe anapasidwa. Ndimafuna ndipemphe kunena kuti aliyense akhazikike pa ntchito yake imene anampasa. Kaya iwe ndiwe secretary general, iwe ndiwe wamkulu wa Chinyamata, mmene timaonera chisale mmene amathamangira. Tiyeni tichepese munthu wina ngati akugwira ntchito yotamandika kumpangira jerasi. Tisakhale ndi manong'onong'o. Anthufe tonse ndife amozi kuchipaniko. Ndikufuna nonse mubwere pamodzi kuchipani cha DPP, mugwirane manja, muyendere limodzi. Pasakhale kuti ine ndine, uyu ndi uyu. Chimene tikufuna ife ndi dziko likuti liyende bwino. Amalawi akuyembekezera zambiri kwa inu. Nkhani zakatangale ndimafuna ndikupempheni akuluakulu. Nkhani zakatangale zithamangiseni, ziyendeseni. Kuli nkhani zambiri zimene ndibwere nazo zina mawa lino zofuna tikupempheni kuti dzikoli anthu akukhulupirireni. Mwezi uno ndo wa number 7, tikupita wa number 8, kena kwa number 9, kena kwa number 10, kena kwa 11, kena kwa 12, takwanisa chaka. Kodi pakutha chaka, pakutha chaka mwatikonzera kuti mutipangira chani ino azisogoleri athu. Ndimafuna ndikupempheni kunena kuti tiyeni timulemekeze akapita Mutharika, tiyeni tilemekeze my Jenny Ansah, tiyeni zonse zimene ngati kuli makampu tatiyeni tiyang'ane matso pasogolo. Amalawi akusowa zambiri. Ndimafunanso ndipemphe a president, tikudziwa chuma chathu sichili bwino, chinasakazika, aja analipo aja anaononga. Ndizosatheka kukonza siku limodzi, koma ndimati ndipemphe mutikumbukira ife Amalawi. Pali misonkho ina ikutipweteka. Tikudziwa kunena kuti misonkho iyi ndimene ingathandizirenso kuchitukuko cha dziko, koma timafuna tipemphe kunena kuti musatiwalira misonkho iyi. Kasalale mwakakwezaka ngati ndikotheka chimene kukubwerako tiganizireni koni. Anzathu ku parliament inkirizitu imakhala 100%.
50%, imakhala 100%. Chikondeni nafe anthu ogwira ntchito mboma, olo mutatipasa ka 45%, zinthu zakwera mtengo. Kasalale kamene tikulandira 200,000, tikaichula malandi ndi 1,000 randi, mwinaso 900 randi. Sindrama yonena kuti ingakhale salale ya munthu. Chonde kubomako ili ndi pempho limene andipempha ma civil servant kunena kuti Comrade Ntanyiwa, tipemphereni inuyo mukayankhula timamva kukoma. Ndende pafuna ndipemphe chigawo cha kumadzulo kuno kuti chipani chonse cha DPP mukuyenereka kuyenda limodzi, pomaliza ndimafuna ndipemphe kunena kuti kumwanza ku Weighbridge Road Traffic Directorate Raymond Nani, ngati ndikotheka mabwana tapasaniko ni transit, munthu uyu wakhalisako ndi zambiri zikuonongeka. Mwina anthu ogwira ntchito kumeneko sakukuwuzani, akuopa mwina kulozedwa. Chonde tikupempheni achisale tatiyang'anirani kumeneko mukonzeko. Tikufuna dziko liyende bwino, dziko lisangokhala dziko la katangale, asangokhala wina aliyense katangale. Ili ndi pempho langa. Ndikubwerezanso ku chipani cha DPP mukuyeneka kubwera ndi kukhala pamodzi. Ndifuna ndikuyamike nonse azisogoleri amene mwakhala mukuyimba telefoni kunena kuti Ntanyiwa zikomo kwambiri chifukwa cha ulangizi wanu. Zikusonyeza zonena kuti mmakikonda mukanakhala ena ndi bwezi mwina mukungokhala usayankhula, koma kuyankhula kwanu kupangisa zonena kuti zinthu zina zikhale zikusintha. Amalawi akukhulupirirani, ngati Amalawi akukhulupirirani tikudziwa ena sana kukhulupirireni chifukwa anafuna kuti alowe mboma koma zinavuta, anafuna kuti abwerere mboma koma zinavuta. Umo ndimezi makhalira pa mpikisano, wina amawina wina amaluza, ndipo timadikiranso mpikisano winawo. Nde mpikisano wina uliko 2030 ngati ndikotheka. Tiyeni a DPP atumikire na Malawi, ndi zambiri zimene zili zosowekera. Ndikateranso pa Limpopo FM munali ndine Comrade Ntanyiwa. Ndi zimenezo za nkhanga zaona pamene zaona malo osiyanasiyana kuphatikizapo ku area 30 ndi malo ena. Khalani pomwepo pamene programu yotsatira ikhale kutipeza pompano.